Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 23 June 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, mwana wovuta kwambiri amene sindimanyengerera wina aliyense, ndimangoswa kuswa, kung'alula kung'alula, kuyimirira Malawi mopanda mantha. Mwana amene boma latha naye nzeru, amene alimbana naye, apanga ma tactics osiyanasiyana kuti alimbane nane, koma sizinatheke konse. Mwana amene akuadyesa aboma mpunga koma muli mchenga, akulephera kudya nyama zawo bwinobwino chifukwa cha ine. Ine sindinyengerera munthu, ndimangoyima pa chilungamo, ndipo chilungamocho ndabwera nacho pamene masiku akuthera muchiseko. Zinkaoneka ngati 2025 uja September uja ali kutali, koma ayi, sali kutali. Ndiponso chedwa pompano anthu akhala kumapita ku masankho, akasankhe president wa kumtima kwawo, akachite exercise ma rights yawo. Lero ticheza kwambiri ku makhoti, makhoti amene anakhazikitsidwa muno Malawi ndi cholinga kuti chilungamo chizioneka, ndipo tikamba zambiri za 50 plus 1, njira imene anayikonza makhotiwo kuti athe kuyendesa zisankho muno Malawi posatira 50 plus 1. Inu mukudziwa kuti kalekalero anthu akayendera first past the post, komano chifukwa cha mulandu umene ujawo wa 2019 wa Tipex, makhoti anakalamula kunena kuti anthu tsopano tiziyendera 50 plus 1. Komanso sitikamba za makhoti okha iyayi, leronso tikambirana za ku parliament, chifukwa ma aphungu a nyumba ya malamulo ndi anthu amenenso asokoneza kwambiri system ya zisankho muno Malawi, ndiye amene waticheza nawo. Koma mwina tisanapite kumeneko, lero lino mundilole kuti tiyambe kaye kupita ndaniso ameneyi akuyimba sofoniso? Koma inu, ndili pa audio ti ineyotu, eh? Ndili pa audio. Halo, kodi ndi bwana ku agriculture kuli bwanji? Ndikuti ku agriculture kuli bwanji? Pang'ono so bwanjiso? Akuberani 155 billion maine. Inetu ndi madabwa atu kunena kuti sipaja President Chakwera akusegula fodya ankapanga matama kunena kuti tikufuna ikamakwana 1 May tiyambe kugawa fertilizer. Aberedwa aku Ministry of Agriculture maine. Koma minister amene wandi komiti yawo. Ii, kampani ya chani? Oh, kampani ya somba, oil fish, yopanga nsomba za muchitini. Koma amwene inu, poyamba paja anaberedwa fetereza ku butchery, kenako patenga nthawi akaberedwa ku ujeni, ku pharmacy, kenako pang'onong'ononso akanapita ku mortuary, apapa a Bridgin Foundation iso anaaberaso. Lero mwati aberedwa ndi kampani yanji yopanga nsomba? Charagwe. Koma amwene, Amalawi akamva sintha kuziwa kuti amva bwanji iya, eh? Inu zoona, 155 billion anasaini akale contract. Ii, koma amwene, boma ili kaya amene akumunamiza Chakwerayo ndi ndani kaya. Koma inu, nthawi zina mukamasayinira ma document olo ku agriculture nokha, simmakhala ndi siziya ndikukapena kukhala ndi mtima kapena chikumbumtima chokuti mwina tingopita tikafufuze kaye? Because this is now too much. And this is taxpayers' money. Inu, taxpayers' money yoyamba inakathera ku butchery. 30 billion ndi ijaso ya ku Germany. Apanso ndi aja a Bridgin Foundation anatibera. Ena ndi awa aku farmers. Ndiye lero 155 billion contract yopanga ndi company yopanga somba, kumaona ngati ndi afetereza. Ii, koma amwene, pepani kungoti mwina siticheza kwambiri, nangasi apa mwandipeza ndi kujambula audio. Koma Malawi tiyauza kuti boma lokubali, boma la manjanjawiri. Awere ayi, tilankhulani tawina, tilankhulani tawina. Ndikangosiriza kutumikira Malawi ntchito yanga ya daily ya mamawayi, ndikuyimbirani kuti ndimve bwinobwino. Ndiye mwati 155 billion imene yasayinira kuteko, kumene akunyamuka kumapita ku Nigeria mu akuziwa kale kuti 155 billion ikuyenera ipite ku kampani ya somba. Amalawi, tikamanena kuti Malawi munomo zinthu zasokonekera, zinatu ndi zakundiyimbira ku Ministry of Agriculture, akunena kuti chaka chinocho fetereza osika mtengo uja, pologalamu ija ati yasintha, ichedwa chifukwa chakuti akubomako aberedwa 155 billion ku kampani yopanga nsomba. Ankaona ngati akusainira contract ndi kampani ya fetereza, koma ili yopanga nsomba. Ndi zimenezo zoti kunoko kwavunda, and that is why tikamanena kuti awawa sakuyeneranso kuti apasidwe another 5 years, ndiye kuti ziko litizakhala pamoto. Amalawi muzimvesa, even olo alimi a fodya amene ambiri aiwo akuzunzika, and fodya uja mukamuona amene mmasuta, muona kuti fodya uja wakwera kwambiri mmagrosare embase, kaya mmamutindani amene mmaziwa kusuta inu, mupeza kuti ndudu za fodya zakwera, mapakiti a fodya akwera. Koma fodyayo mukapita kucheni ku auction, mukapeza kuti ndi wotchipa, akuwabera anthu aja. And chodabwisa nchonena kuti kodi ino anthu aku Central Region ndinu amene majority amene mmalima fodya, and yet muli kakakaka ndi chipani chomwecho kumanena kuti boma ndi lomweli, silizasintha, boma ndi lomweli, pamene poti panali abingu amuna bambo, fodya uja amagudwa madollars abwino, alimi ndikumasangalala. Koma awa amene mukuwanena kuti achakwera awa ndi awatu aberedwa 255 billion, asayinira contract, and whether afune asafune, ndalama zimene ziapereka, kaya aziwa kaya sanaziwe, ndalama zimene ziapereka. Katangale wafika pena pake. Ndipo even olo nkhani yomweyi ya ntchitoyi, pakali pano patu kuti munthu alembedwe ntchito akuyenera apereke 1 million above. And kuti muziwe kuti katangale wafika pa mponda chimera, tapitani ku Ministry of Health mukaone kunali ma interview posachedwa pompano mu April, walk-in interviews, kumene amafuna akadaulo osiyanasiyana za chipatala. Ndipo kumene kuku amanena kuti aliyense wopita kumeneko akhale ndi degree komanso akhale ndi license. What happened? Anthu ambiri amene anapita kukapanga ma interviews amene wawa analibe degree, analibe ngakhale ma license ochokera ku Nurses Council of Malawi. And maumboni alipo. Even olo mutati mpite pa Chichiri, mukafuse Chichiri Secondary School ku Blantyre, akuwuzani kunena kuti anthu ambiri amene anabwera kuzapanga interview analibe ma qualifications ngati ma degree. Ena wayamba kulemba kumene ayamba pa 24 pano kuujeni ku kwakameza, akhala akulemba mayeso awo. Ngakhale olo bungwe la manesi likuziwa, ngakhale kuti usogolero wake ndi ofoira, koma anthu ambiri amene atuluka pakali pano pa list yatuluka anthu amene afuna kulembedwa ntchito. And this is a statement also should go to ACB. Muziwe kunena kuti ma interviews amene anapangika posachedwa pompano a Ministry of Health, amene amafuna akadaulo osiyanasiyana amene anayenera kuti akachite produce ma degree, ma diploma komanso ma license ya ntchito yawo, ambiri mwa iwo si omwewo. Ambiri a iwo alibe degree, alibe ngakhale license. Maumboni alipo oti mundati mufuna muagwire anthu amene wa, tapitani ku KUHeS kuja kumachedwa kuchilimba kapena kwakameza, mukapeza kuti ma students ena amene atengedwa kuti amene wowo alembedwa ntchito chifukwa ndi azibale awo anthu andale, tikunena panopa akufuna alembe mayeso pa 24 pano. 24 June ayamba kulemba mayeso omwe uko ku KUHeS. Mupite mukaone. And that is how rotten our country is. And even manurses ena amene anembedwa posachedwapo pano ku Queens, mupite mukapeza kuti ku chinyumba cha maglasi kujako mukapeza kuti manesi amene ajawo analembedwa mwachinyengo, sanalembedwe mosatira ndondomeko, alibe china chilichonse. Dziko la Malawi, dziko lovuta kwambiri limene ine sinimatha kulimvesa kuti koma atsogoleri athu inu mukamakhala, kaya inu a Minister of Health, kaya ndani, kaya a President, kaya wamkulu wa manesi, mukamakhala mukuona za chinyengo izi and anthu amene wawa sali qualified, akhoza kumakapha anthu, kumakangolasa ma Jackson chisawawa, kupha anthu dziko lonse, anthu kumangofa chifukwa cha chinyengo chimene chakutengerani patali kwambiri, kumangolemba anthu adera lanu. And akakhala anthu okuti ndi obwera, anthu a mmadera mwina, mukumachita kumafunsa kuti inu mwachokera kuti? "Ah, ife tachokera ku Mulanje, ife tachokera ku Balaka, ife tachokera ku Thyolo, ku Mwanza." Ali agalu amene azipita, sitingawalembe ntchito. Pali asikana awiri ndi nyamata mmodzi aku KUHeS, umboni ulipo. Pa 24 pano, Lachiwiri lino, ali akukakhala nawo m'mayeso, koma atengedwatu kuti amene walembedwa ntchito. Dziko loopsa kwambiri, dziko lovuta kwambiri, china chilichonse ndi chosokonekera, ngakhale ulo chisankho chimene ndi chosokonekera. Chisankho ichi sichikhala chisankho ata. Chisankho chimene chichi Ati software yawo sotu ndiye yavuta kumeneko. Aja amachedwa a Smartmatic aja ati sanalipiridwe, ndiye software yavuta motero kuti anthu amene amayenera kuti apite akapange za ma nominations abwezedwa. Muzimva, anthu aja abwezedwa chifukwa chonena kuti machiniwo sakugwira ntchito. Nkhani imene tikuyamba nayo, kapena yachiwiri mu pulogalamu yathu ya lero, ndi ya kuzunzika kwa anthu amene amagwira ntchito za mashift. Anthu amene amagwira ntchito za mashift akuzunzika kwambiri. Mwachitsanzo, oyendesa sitima, komanso anzathu awa amene akugwira ntchito ku Illovo, ku Dwangwa, komanso ku Nchalo. Anthu amene wawa amagwira ntchito za mashift, koma ndikukuwuzani kunena kuti alibe olo overtime. Amagwira 12 hours malo mwa 8 hours. Mabwana awo akafunsa kuti chabwino, mwina tikangodya, anthu amene amakanizidwa kuti asapite kokudya. Akuzunzika kwambiri anthu ogwira ntchito za mashift. And si makampani okhawa tuya, even makampani opanga za bulediwa, ena amachita kuwasekera kuti aziphika bulediyo atasekera ndi maloko 8, kuopa kuti ati aba malofu a buledi. Kuwasiya anthu 6 koloko, kuzasegulira 8 o'clock mamawa. Ilitu ndi dziko la Malawi. So anthu amene akugwira ntchito za mashift ngati oyendesa sitima akuzunzika koopsa. Akumagwira mwina pamwezi paja ma hours opitirira 300 chakuti, yet malamulo zimenezozo akukaniza. Malamulo samanena zimenezo. Malamulo amafuna kuti munthu azigwira 8 hours ndipo azipuma. Koma pitani kuDwangwa ku shuga, mukapeze kuti anthu akugwira more than 12 hours. Mupite kuNchalo, 12 hours. Salima Sugar, 12 hours. Komanso awa asitima, 12 hours. Anthu amene wawa akuzunzika, no overtime, kumango akalipira, komanso olo lunch osadya. Nkhani yayikulu yathu ya lero ndi nkhani ya mmakhoti. Inu mukukumbukira kuti akhoti ana ndi amene anayendesa nkhani ya milandu ya zisankho za 2019. And makhoti amene wa mulandu wake unali wa Tipex, koma atagamula za Tipex zi, makhoti omwe aja mopanda consultation ananena kuti sowano kuyambira pano ma zipani ziziwina ndi 50 plus 1 without outlining legal backing. And sananene kunena kuti kodi amene ati azawinewo mu 50 plus 1 yo azizayenda bwanji nkhani za ma alliance amene otu akhoti kulipanga dziko ili kuti likhale in disarray. Inu mukuziwa kuti zipani zambirizi zili ndi ma manifesto yawo, zili ndi ma ideologies yawo, zili ndi zimene amakhulupirira. Pali zipani za autocratic komanso democratic, monga mmene ilili ngati chipani cha MCP imeja inafomedwa mu autocratic rule. Olo zitavuta zitatani, sangasinthe and sangagwirire ntchito ndi zipani zimene zinabadwa mu democracy, sizingatheke. That is why even the Tonse Alliance has collapsed because anthu aja ndi osiyana zochita. Zosatira zake is like kumuchita force mwana kuti akakwatire mkazi amene sakumufuna, kapena kumutenga mwana wa mkazi kukamukakamiza kubanja kumene mamuna siwa size yache. Ndi zimene zinachitika ku makhoti aku Malawitu. And kunoko mukudziwa kunena kuti anthu amakhulupirira ndale than andale amakhulupirira ndale than taking Malawi first. Tikanakhala kuti we are taking people over politics, nkhani iyi ya 50 plus 1 kapena ya ma alliance sikanakhala nkhani. Lero ziko is in disarray. Zipani zambiri zikulephera kuti zikagwire ntchito ndi anzawo, chifukwa akudziwa kunena kuti tikamutenga uyo kuti tigwire naye ntchito, iyeyo azafuna upresident. And that is why Tonse Alliance ija inasokonekera, chifukwa konkuja kunali makampu makampu, miseche. Kuteko apa munachita create room inuyo akukhoti, room yokuti anthu azilozana, azipangirana za ufiti, aziphana, chifukwa chonena kuti 50 plus 1 ija munangoyikamba, imenenso sinali topic of the day. Munangoyikamba kuti anthu azikakambirana, azipanga ma alliance without checking kapena looking at the legal backing. Zimenezo simunazi kapena legal implication. And anthu ena amene aononga ziko linolo kuti likhale pamene lili pano ndi ma members of parliament, chifukwa momwe muja analowayo mboma 2020, nthawi imene ijayo akanakasintha lamulo kunena kuti kodi vice president amene wapita nawo pa ballot mu 50 plus 1, amene ntchito zake ndi chani? Nanga amene amene amasogolerayo atakhala kuti wamwalira, popeza si wa muchipani mwake, zizayenda bwanji? Zonsezi aphungu a nyumba ya malamulo akanayenera kuziwunika bwinobwino, koma chifukwa cha mtima walitima, mtima wadyera, kungofuna ndalama, kumangozikhundikira ndalama ku parliament, lero timwakhalako zaka 6, for the first time ever in the history, kukhala zaka 6 ku parliament, but without thinking as members of parliament, kodi nkhani ya ma alliance tikuyiyendesa bwanji? Lero timwaziona ziko lasokonekera, and ngati sitisamala kukhala constitutional crisis, chifukwa zipani zambiri sizingayendere limodzi, zili ndi fear, zili ndi mantha, makamaka ndi zimene zachitika mu Tonse Alliance zijazo. Zipani zambiri zili ndi mantha, and I think this is the time now zimene tikanamusiya even president kuti azisankha munthu amene akudziwa kuti uyu ndi nzache, agwirana naye ntchito bwino, amamvana, than kukwachita force anthu aja kunena kuti tiyeni mbwere pamodzi. Nthawi zinatu majority rule kapena majority means that many fools are together. That's the meaning of majority. Sometimes si osamangonena kuti majority rule, koma sometimes majority means fools together, they are all on one side. Izizi munayenera muziyang'ane inu anthu amene mmayang'ana za malamulo, makamaka makhoti, chifukwa nkhani yanu nthawi ija inali yokuti mupange za Tipex, koma inu munakapanga za Tipex ndikupanganso lamulo la 50 plus 1. Ndiye mukudziwa kuti ku Malawi kuno anthu ndi ozikonda, safuna kuyendera limodzi, sasamala za ziko. Iwo amaona politics over people, not people over politics, chifukwa tikanakhala kuti tikupanga people over politics, nkhani isi kanakhala nkhani. Aliyense bwenzi panakudziwa kuti uyu ndi bwana wanga, koma amene ali wang'ono nayenso amafuna upresident. Zotsatira zache ndizi mukuona za satanic, anthu angophana, anthu angopwetekana. Komatu inu mwina simaziwa, mundale mutu muli ufiti koopsa, mundale muli anthu owuluka asataniki amene kupanga nawo masewera sizingayende, akhoza kumpha presidentiyo. So khoti likanawunikira kunena kuti munthu wa chipani china ndi chipani china akugwirira ntchito limodzi, kodi amene wawa patabwera other repercussions, patabwera mavuto ena, kodi zizayenda bwanji? Chifukwa chipani china chilichonse chikufuna upresident, chipani china chilichonse chikufuna chikhale mboma. Lero chifukwa cha 50 plus 1, you are forcing political parties amene ali ndi ma agendas osiyana, amene ali ndi manifesto yosiyana, ndikumagwirira ntchito limodzi. Akhoti mwapweteka Amalawi, komanso a parliament mwapweteka Amalawi. Lero ziko lili mu crisis. Zipani zikuopa kukagwira ntchito ndi a MCP, zipani zikuopa kukagwira ntchito zokhazokha a opposition kuti akhale pansi pamodzi. Komanso nanga si ambiri fe timakonda ndalama? Ku Malawi kuno atsogoleri ambiri amakonda ndalama. Ndi chifukwa chake olo kumademo sangatuluke, amaopa kumangidwa. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.